We have been learning to ask and answer questions in Te Reo Maori. He aha tēnei. He puka puka tēnā. Oi, he puka puka tēnei. He aha tēnei. He pene tēnā. Oi, he pene tēnei. He aha tēnei. He pene karakara tēnā. Oi, he pene karakara tēnei. He aha tēnei. He pene rākau tēnā. Oi, he pene rākau tēnei. He aha tēnei. He pepa tēnā. Oi, he pepa tēnei. He aha tēnei. He koti koti tēnā. Oi, he koti koti tēnei. He aha tēnei. He pene hunui tēnā. Oi, he pene hunui tēnei. Kōmutu. Kōmutu.